Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane rahinane mangkin, Saniscara Wage wuku Tambir tanggal 15 Agustus warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nyanggra pikeling HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia, krama Bali ring Kota Denpasar ngamargiang makudang-kudang parikrama. Tetujonnyane antuk sayan ngrumaketang saha numbuhang gegiras nasionalisme ring tengahing kramane. Kahanan meriah kapanggih ring Lapangan I Gusti Ngurah Made Agung, Denpasar, samian baga kramane gegiras antuk ngamiletin acara nyanggra HUT RI, tios dados hiburan, taler anggen galah ngrumaketang rasa manyama braya, sapisanan gegiras gotong royong ring tengahing kramane. Gegiras kramane kapanggih ring makudang-kudang parikrama, sakadi maolahraga, parikrama sosial, cihna rasa urati kramane. Tetujonnyane taler antuk nangiang rasa nasionalisme miwah cinta tanah air. Silih tunggil krama Kota Denpasar, Dwi Suta Negara maosang, pikeling HUT RI dados galah majeng krama antuk mapupul saha ngemit rasa pasikian. Hari ini, hari Sabtu, tanggal 15 Agustus, kami selaku warga Kota Denpasar, dalam memperingati Hari Raya Kemerdekaan yang 81, semoga Denpasar dan Bali sejahtera dan masyarakat sehat sentosa dalam rangka mengisi kemerdekaan ini. Saya kira seperti itu. Saya dari Dwi Suta Negara selaku warga Kota Denpasar mengharapkan yang terbaik ke depan ini dari ulang tahun NKRI ini yang ke-81. Semangat merdeka! Lianan punika, krama sapisanan pangayah Pura Agung Jagatnata Denpasar, Gusti Lanang Rai maosang, acara sajeroning nyanggra HUT RI nenten wantah dados hiburan, nanging taler nincapang rasa pasikian tur rasa urati pantaraning kramane. Pura Agung Jagatnata di Kota Denpasar semoga meriah dan melaksanakan Hari Raya Kemerdekaan yang tahun 81. Semoga masyarakat Kota Denpasar jangan lupa sampahnya, biar bisa bersih, Kota Denpasar bersih, memberikan contoh. Sudah diberikan penghargaan oleh Bapak Wali Kota Denpasar. Semoga seterusnya bersih Kota Denpasar. Nglintangin makudang-kudang acara inucap, kramane ngaptiang pikeling HUT RI warsane mangkin, sida nincapang pasikian, ngemit gegiras gotong royong, saha nincapang rasa urati sosial ring tengahing kramane. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, krama pacang mikelingin HUT Kemerdekaan RI ring tanggal 17 Agustus. Sakawenten adolan bendera utawi pernak-pernik merah putih, kauningin nenten rame sakadi warsane lintang. Manut silih tunggil pedagang bendera miwah pernak-pernik merah putih ring wewidangan Denpasar, Joko maosang, daweg kalih wuku ipun sampun ngawit madolan ring wewidangan Pattimura, sakewanten bati adolan bendera pernak-pernik merah putih antuk kantor, sekolah utawi bendera sane mapasang ring ajeng paumahan nenten akeh sane sida kadol. Arainannyane, dane wantah sida madolan 100.000 rupiah, kahanan puniki kauningin tedun yening sayang sareng adolan warsane lintang. Manut pedagang saking Bandung puniki, bendera ukuran medium mapangarga 200.000, raris sane ageng 50.000 rupiah, indik hiasan motor miwah mobil, arganyane 10 kantos 25.000 rupiah. Joko maosang, rauh mangkin kramane sampun nenten kedaut numbas bendera anyar, mawinan bendera warsane lintang kantun becik, tur sida kakibarang malih. Lianan punika, wilangan pedagang sane madolan bendera taler kauningin akeh. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik ngayah sesolahan wali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastanipun. Bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun Batu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, wénten setiman diri bendésa adat sané guyub ring Forum Bendésa Adat Kota Denpasar, rauhé mangkin tedun langsung ring tengahing krama antuk ngaturang ngayah, nglintangin sesolahan wali, sakadi tari baris gedé, ngayah nopéng, miwah wayang lemah. Ayah-ayahan katurang olih para bendésa adat, nglintangin sesolahan wali tari baris gedé ring puncak karya padudusan agung Pura Kahyangan Kesiman, Pura Dalem Pengaotan, Bekul, miwah sawatara pura sané lianan. Bendésa adat Kesiman sapisanan manggala prawartaka, miwah Bendésa Madya Majelis Désa Adat Kota Denpasar, Jero Mangku Ketut Wisna maosang, ayahan wali puniki sampun katelebang Forum Bendésa Adat Kota Denpasar daweg warsa 2024, yéning krama utawi lembaga jagi muatang ayahan inucap, sida kawantu olih Pemerintah Kota Denpasar, punika taler antuk prabayannyané. Tari baris gedé pinaka silih tunggil sesolahan sané sampun ngranjing dados warisan budaya dunia, sané ketah kasolahang ring upacara Déwa Yadnya miwah Pitra Yadnya. Jero Mangku Wisna maosang, para pragina sampun ketah nyolahang sesolahan wali puniki ring sawatara pura ring dura Bali, tetujonnyané antuk ngicénin selah majeng jero bendésa sajeroning ngaturang ayah majeng kramané. Kawéntenan titiang ring bendésa-bendésa sakota, di BPKD wénten karya ring soang-soang désa adat, pasti kita sampun nyarengin utawi kawéntenan sapisanan uleman ngupasaksi karya duéné punika, turan sapisanan ngaturang ayah, wénten topéng, wénten baris gedé, asapunika. Gitu. Saniki kawéntenan taler dukungan saking pemerintah Kota Denpasar, inggian busana, inggian yéning wénten ngayah ke luar asapunika, menawi wénten ring pura-pura sané doh, itu kebantu transport, saking pemerintah Kota Denpasar. Sueca, Bali TV. Indik nglestariang kahanan tukad Sudamala. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pattimura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pura Tirta Sudamala sané magenah ring sisin Tukad Banyumala, Désa Adat Banyuasri, kapanggih ramé pangrauh Pemerintah Kabupaten Buleleng miwah OPD antuk niwakang panyiuan bibit ulam sajeroning ngemit kelestarian ekosistem tukadé. Saking kawéntenan Pura Tirta Sudamala kaaptiang pangupaya nglestariang Tukad Banyumala sida kalimbakang. Kawéntenan 50.000 bibit ulam ring wewidangan Pura Tirta Sudamala, Désa Adat Banyuasri, Kecamatan Buleleng, katiwakang ring Tukad Banyumala. Parikrama inucap kaénter langsung Bupati Buleleng sareng organisasi perangkat daerah Kabupaten Buleleng. Wewidangan tukad sané kantun bersih inucap kaaptiang dados genah sané becik ring kawéntenan ulam punika. Tios ngemit ekosistem sané imbang, kawéntenan ulam inucap kaaptiang sida nincapang kahanan asri Tukad Banyumala. Kepala Dinas Pertanian, Perikanan, dan Ketahanan Pangan Kabupaten Buleleng, I Gede Melandrat maosang, niwakang bibit ulam wantah pangupaya nglestariang wewidangan, sapisanan nincapang ekosistem ring tukadé. Nah, ikan nila bisa tumbuh, berkembang di bukan hanya kolam, tetapi juga di sungai bisa tumbuh kembang. Harapan ini tentu bisa kita terus jaga kelestarian airnya. Jadi indeks kualitas airnya tetap kita pastikan terjaga dengan baik, dengan ciri bisa tumbuh kembang ikan nila. Dan ini menjadi sangat baik karena apa? Karena memang Sungai Sudamala ini ada di tengah-tengah kota Singaraja. Dan ini tentu akan menjadi sangat indah apabila tumbuh kembang ikan juga ada di sini. Asapunika taler, Jero Mangku Ferry Suryawan, pinaka pangempon Pura Tirta Sudamala nyanggra becik pamargi saking Pemerintah Kabupaten Buleleng sajeroning ngemit kahanan Tukad Banyumala, nglintangin niwakang dasan tali bibit ulam inucap. Banyak ikan-ikan nanti yang ditebar oleh Bapak Bupati, kita semaksimal mungkin untuk menjaga ikan ini biar tetap lestari. Kita pengempon dengan sesama jero mangku yang tugas di sini akan memberikan, ya, pengarahan kepada masyarakat biar tidak ada yang memancing. Dané sareng samian pangempon pura miwah krama sumaken antuk ngemit bibit ulam saking parilaksana corah, mangdané ulamé sida tumbuh tur nyokong kelestarian tukad. Saking kawéntenan Pura Tirta Sudamala, kaaptiang pangupaya nglestariang Tukad Banyumala sida kalimbakang. Yasri Yuli, Bali TV. Indik semertin upacara nyeluk, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. RT, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, greha astra, greha stri. Nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, upacara nyenuk pinaka upacara anutin agama Hindu Bali tur eedan sajeroning upacara ngentek linggih. Nyenuk kasmertinin antuk rauh tur ngaksiang. Sajeroning pamargin upacara, nyenuk cihna tedunnyane Dewata Nawasanga, sajeroning ngaksiang turmaning mapaica panurgan ring pamargin upacara sane sampun mamargi. Nyenuk pinaka pahan ring pamargin upacara makebat daun, tetujonnyane antuk nyanggra Ida Betara mangdane sida malinggih ring palinggihan sane sampun kasuciang. Upacara nyenuk ketahnyane kamargiang ring panyineb pamargin upacara ngentek linggih utawi upacara ageng sane lianan. Upacara puniki kasemertinin pinaka cihna bakti miwah rasa angayu bagia mawinan upacara sampun prasida mamargi antar. Sarana ring pamargin nyenuk sakadi asil jagat kanirgamayang pinaka bakti majeng Ida Betara. Umat sane rauh ring pamargin nyenuk ketahnyane ngwigunayang busan mawarni barak, selem, putih, miwah poleng, anutin arah mata angin ring ajahan agama Hindu Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wingine mangkin. Ngiring rerega teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.